Yo, haut rëm Mario Sunshine. Mario krank wéi ëmmer, mee keng Zäit. Mir mussen eis 100 Coins bei Playa del Sol siche goen. Ähm, jo, an dofir maache mer am besten, also ech hu mech lo scho rëm renseignéiert, mussen an dat letzt Kapitel goen, dat ass déi best Methoud, well mer kréien theoretesch jo Mënzen och aus de Melounen. Heescht theoretesch hu mer dann Infinite, bon ech kucke fir awer regulär ze sammelen, well 100 Melounen da freckt man hei, dat giff e bëssen daueren. An mer kënnen jo och einfach hei esou erkunden. Sandbird. Jo gehéiert am Fong mat dozou, hat ech awer net Bock dee lo schonn ze man. Also iergendwann wollt ech e Stream man wou ech wierklech all all Blue Coins siche ginn déi mer nach feelen. A still ech menge wierklech nach ëmmer net dat et sou schwéier ass. Like Ech hätt gäre mol nach déi eng Nozzle. So, boah, hei kënne mer... Okay, dann net. Da glitsch ënnert de Buedem. Schön. Éischt Coin scho mol. Ah, wir müssen noch gucken, ob hei vun deene Quakers, ich weess net, wéi se heeschen. Dat hat dat Coins, well dat si jo déi blo, déi blue Coins ginn. An wär cool, déi ze kréien. So. Fangen wir un, déi alle hei ofzefarmen. Hm. Uh, domadder kann ee ganz killen. Okay, gutt ze wëssen. Wéi geht's goen? Äh, well Schaukel kéint ech doch nach kréien mat enger Musel. Op de Panel sinn och nach. Jo, ech meng 100 Coins wäert net all ze schwéier hei ginn. Misst relax machbar sinn. Ja. Also, bruh. Ech hunn einfach näischt hei. Zielt leider net mat, mee mer hunn se awer. Schaukel mengt dat fënnef, op de Palme Avalanche och mengt dat fënnef. Also bis lo alles easy. Dat ass nëmmen eng Saach vun der Zäit halt bis mer oh der. Dat kréien ech voll Damage an den Waasserfäll. Okay. Ah, hallo. Ja, Moment. So. Ah, nee. Hä? Bin ich dumm? Ich mein schon. Okay, virdru komm. Okay. Ganz lues. Ah, nee, Mann. Kann ich net sou breet ran? Ja, okay, bon, dann net. Als ob ich déi scheiß Münzen op der Palme kréien. Das gëtt net méi. Nee, déi wëll ech net. Ah, dat hei gëtt et scho méi sozial, als wéi ech erunzekommen. Monkey och net. Ja, so. Da, so. Okay, wo sind wir sonst noch? Nice. Please, wenn er druckt. Mario, what the fuck lebt du? An danach So einfach ass dat. Okay, da hunn ech schon 18 Stéck. Awer wéinst der Schaukel. Hunn ech den Blut an der Moment? Oder ist das den E-Fisch? Den Minenfisch? Egal, die können wir Theo kennen wir, oder? Nein, ich bin nicht. Okay. Ähm. So. So. Hm, das ist nichts mehr. Ich weiß nicht, ob ich beim Riff noch etwas fannen. Ich meine, die letzte waren doch mit Red Coins, die war kein Glück. Mein Gott, was müssen wir was? Please. So. Ah, 24, das gëtt schon etwas. Aber das ist halt mega viel mehr. So. Bisschen der Breit aus den ech kann mal gut virstellen, dat hei entweder Blue Coins sinn oder sou irgendwas. Ah, ja. Ist cool, dass du manchmal mit Fragezeichen aber gesäis, dass du hast. Das ist ein bisschen Ups, eine heiße Nativ alles. Der heiße Coins, oder? Nee. Vielleicht kann ich da hoch schon, obwohl ja, kann jetzt so retten. Aber der Strand ist halt grad Dave. So, sonst mengen ech sinn hei keng Coins hei bei hirer Baach, whatever. Hm. Ja, das muss aufbauen. Hm. Ne. Kann ich Melone fortspülen? Ja, kann ich. Das ist witzig. Ja, die haben schon gefarmt, okay. Das wird ja noch mehr. Anscheinend. Äh, wir brauchen die anderen Nasen, aber mal. Yoshi ist ja auch irgendwo weise. Nee. Nee, keine Ahnung, Bro. Die Bayern killen ja oder was? Jude. Hey! Nee, No. Nee, Mann. Ähm, ah, Sample kannst du leider nicht mehr umgehen. Da kannst du optrëppelen, oder? Ja. Wie heißt es? Favorite Melon. Ich gehe mal nach rein, aber hei war ich am Anfang nach guer net wierklech. So, rein hochfallen. So. Nahrungstisch, hei kommt auch kommen bei Buchung. Anscheinend waren op de Seeler och nach Coins. Hunn ech gelies. Nach nëmmen déi Jetten, also ech keng Ahnung wou déi soll sinn. Et war déi mengen ech hier. Ups. Ah. Nee, he. Hm. Mein Gott, ist ja schon tot. Irgendwie gefälscht sinn die ganze Zeit. Irgendwoher muss ja auch Yoshi sein. Ich hab keine Keng Ahnung wou. Aber das stimmt ja sie auch nicht Coins an der Piepsen nach grad heescht. Oh mein Gott. Okay, ich kann hier sogar an. Nice zu Mario, was ist los? Hallo. Ähm, Ende war kein Kunst mehr. Hm, den Nase, die wir brauchen, ass déi do. Hier rein meine Düsen versteckt, du kannst sie nicht nicht einsetzen. Hier ist das wees ich bewusst, ne? Wie soll die sinn? Ah, ich kann mir vorstellen, bei einer von den Sandburgen halt. Wo ass déi rout Masse? Hei uewen? Nee. Hm. Ich weess net. Da muss et halt bal bei engem vun deenen sougenannte Sandburge sinn. Do hat man schon ausgelöst, oder? Hm. Gibt es so nichts Spezifisches mehr? Hm. Ja, ich weiß nicht. Kucke mir mal op deenen Sandbogen Viecher do eppes rauszekréien. Nee. Die roten also sinn, obwohl kind ich mir vorstellen. Ah, schon eng aner Idee. Am Kap dat et ja so dat kéinte si mir okay, dann fahren wir do mal. Ah, die ass jo do, das ist ja gut. Hun schon am Pësche mehrmals gesehen, mee irgendwie boah, irgendwie net richtig realiséiert so. Nee, war Spaß. Zack, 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 zack. Nice, da haben wir die auch lo. Ähm, können wir do mal lo noch die eng Blumen sichen, um die letzte, die ich schon gesehen habe. Ob sollte ich nach gär wëll fannen, sollt Yoshi erkennen. Wann se kille gëtt halt och nach Coins méi. Ah, das hat wirklich einfach nicht. Okay, kick du nicht. Ich sag mal. Ja, okay, aber das hier. Oh mein Gott. So. Hm. Wo sind hei Yoshi Eggs? Ist nëmmen dat hei an dann ginn déi emol. An dat stand. Also op déi Beien, ech hunn do gesinn. Okay, die macht zwar schon ein bisschen Angst, ich würde ich Gefahr stierwen. Das ähm, ja, mir Yoshi. Hm. Oder sind die Früchte einfach so? Naja, warte. Ah, ist halt aber der Schleim, den der Yoshi ist. Eigentlich was wirklich fortbrennen kann. Also. Pyramide. Den war einfach Den de war och nëmmen war. De war halt Seestern. De Yoshi halt keng Spur wierklech. Ech hunn halt nach eng Plaz wou ee kéint An hei war halt och de Sandbunker. Scheint sollten op der Seele och Coins sech gesinn, dovun awer näischt net wierklech. Wow, scho wëll ech awer nach e bësse méi wéi am dat. Dat heescht, ah, déi 33 restlech Coins hunn awer net wierklech Bock déi elo esou ze farmen halt. Ja, dat ass e bëssen... Nee, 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 nee. Anscheinend sollen op de Seeler halt eng Münzen sinn. Ah, okay. So. Hm. Coins. Da, da, ich gesehen falsch. Hä? Dat se wuel déi Coins, wou gesot gouf, dat se eng Prime sinn, fir ze kréien. Ech mengen, hei ass am schlausten einfach mat der normaler Nase dat ze maachen. Ähm, okay, bon, kritesch. Jo, Schiek halt ëmmer null an an sou. Ah, nee, dat war déi falsch Note, stimmt. Hm. Ja, komm, das ist doch gut schon. Ja, können wir Yoshi gucken halt. Hm. Oh. Hm. Coins, das halt net näischt, awer méi sind genuch. Hm. Hm, so. Oh mein Gott. So. Nice. Gut. Ähm, ja. Yoshi Egg, Yoshi Egg. Yoshi Egg. Hm. Dat mer opgeluecht well op de Palme, mee dass dat nëmmen déi mat der Blue Coin déi Enter mee soss de Rest. Mech interesséiert nach déi aner Blue Coin, all Coins sinn den Zousatz, mee muss net sinn. Nee, nee. Okay, mal gesehen ist schon de uewen einfach an ech kucke gläichzäiteg nach op Yoshi X. Oh, se erëm do. Ähm, Yoshi Eye kënnt nëmmen an enger bestëmmter Episod, heescht, jo, dat ass bësse kacke. An äh, an awer net gewisen, wéi ech hei eropklammen. Äh, mee dann maache mer dat jo einfach. So. Zack. 31 Melounen misst man lo nach futtern. Ma wann net déi Coins ze siche ginn. Ah, dat mat de Melounen, dat ass am Fong nach okay. I mean, und geht awer méi séier wéi gemengt. Heescht, ja. Nee, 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 nee. Dat ech net. Oh. So, da muss man von hei hei rüber kommen. Oh, okay, oder so. Nice. Ah, dat brennt also dat Schmarrn. Ich will dat Schrei. Genau, die Coin. Nein. Ja, bon. Äh, ich mengen, wir gehen jetzt dann einfach 27 Melonen sichern. Ah, ich fisch grad halt net, wéi se Coins komme sollen. Ich muss mir dauernd an. So. Ah, ich brauche noch kein Zeitraffer, meiner Frau. Lange dann verdauernd. Obwohl ich mache einfach einen Zeitraffer, das dauert aber ein bisschen eventuell. Aua. Sou, a lo déi letzt. Nice. Ah, d'Shine ass ganz dohannert. Damn. Do gi mir mol kucken. Ah. Domadder mat Playa del Sol fäerdeg. Lo halt alles bis op Blue Coins, mee ja voilà. Dat ass net sou schlëmm, mee dat kënnt nach. So, ech wëll kucken séier wéi vill ech der do hunn. 16. 130 halbwegs. Naja. Okay, lo dann wohl Bayer del Paradiso wird ausgesäit. Schon sogar die Spiel die aner Welt bis von an Loch mir gesäit net danach aus. Ja, ich nur gerade überlegt, wo Bayer del Paradiso war. Wasserfall. Okay. Ja, gesäit zwar scho e bëssen eekleg aus. Ja, okay, wat wëlls du? Herzlich willkommen, Meister Mario, wenn ich mich nicht irre. Wir haben viel von dir gehört, genau. Das ist natürlich kurz, ich bin der Mann, der das Informieren Sie wieder da oben. Ah, ja. Hm, damn. Weißt du, aber jemand hat den Wasserfall verkorkt. Aus diesem Grund ist unsere wunderbare Bucht verschmutzt. Ich kann nicht angeln. Bitte hilf uns, entferne den Korken. Erfülle die Bitte eines alten Mannes. Wie, du erfüllst hier vielen Dank, vielen, vielen Dank. Ich wusste, du hilfst uns. Achte auf deinen Kerl auf dem Korken. Okay. Ich hoffe, uns nicht direkt tot von Schlagwasser fahren. Ich würde natürlich nicht riskieren, mee. Ich muss bei So. Mein Gott. Mein Gott. Jetzt. Bisschen dreckig. Okay, das war leer. What the Hallo. Gute Nacht. Ech hunn mech awer endlech gewuer. Ich spiele. Nice. Stimmt, wir sind natürlich auch ein Koch. Das bin ich tot, ne? Sichern weiter. Okay. Dann äh, dat mat de Mënz huet bësse gedauert. Dann sag ich dann so an war et dat fir haut. An äh, ja. Vill Spaass fir d'Nokucken an ciao.